Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára beggúne hoi fari de hotá, 1xBet bóli hoóde ep ibáttu maincé lak lak thiañ hamar, kintu háram torika loi. Kiyá? Ín beggúner ziín kélar, gorér, faár, loór, der, arar, ín beggún añárar córiyotor mazé háram. Azi aññí onoráre eén ekkán thirík dahái diyum, ziyán goillé onorá ekkán kilíp goríba de cúde onorá 1xBet ottu zedún thiañ hamai faittá, arai faittá, ín beggún tuñí tuáñr zehón mazé rakí faribá. Sai tóile añára yían ki, mobáil iskrinor mazé zai. Endila 1xBet ep zibá asé ibáre engorí sibi dóriba ziya. Engorí sibi dóriba ziya. Sibi dóri baade ei delete option mazé zaiba. Asté gorí delete gorí diba. Yíantu endila uçíbo, delete goittó sódde ne hoór, toi yían mazé sip diba. Bas. Toi Google Play Store mazé zaiba. Yían mazé zaiba ya. Gohón delete goijjó de yían, yían mazé tákibo, yíanottún haçi félaiba. Haçtó bas fúrai giyói. Toi haçi baade onorá ya zedún thiañ nizor rotór hamani loiyóre hamaibá, ín beggún nizor fokoróttun nizor bibi baccálla bóliyoré, nizor bammalla bóli hóssa goríba. Ín óilde hálal hamani. Toi ziín hamaibá, ín tuáñr zefot tákibo, tuáñr zefottú hóssa gorí faribá nizor fuain sáindolla. Tóile 1xBet uggúa mobáilot rakíyoré zefot loi duñron mani uggúa dhahait tuáñr zefot mazé gólai loiyoré duñrot diya tókkal. Íba tuáñttú zedún thiañ hamaitá, íntu beggún ótoba eddók eddók thiañ beggún hári hári nizaitó diya. Buzí faijjó né ze? Añára buzí faijjí bóli acá gorír. Tóile añára aziya lóti 1xBet tó haçi félai mobáilot tákile. Onor thiañ beggún nizor fokorót táibo.